Kisah seram dua sekawan. Kisah ini awalnya bermula dari dua sekawan yang suka memburu binatang liar pada waktu malam. Alkisah ceritanya bermula seperti berikut. Terdapat sebuah hutan yang jarang dimasuki oleh para pemburu, namun tidak dikatakan sebabnya mengapa hutan tersebut ditakuti oleh para pemburu lainnya. Lalu mereka beranggapan bahawa pemburu-pemburu lain sengaja mereka reka cerita yang seram agar tiada pemburu yang berani masuk ke dalam hutan tersebut, padahal di dalam hutan tersebut banyak binatang liar. Pada suatu malam setelah bersepakat sesama mereka pun merancang untuk memburu di kawasan hutan yang dimaksudkan itu. Awalnya perjalanan mereka berjalan dengan baik sehinggalah mereka tiba di hutan tujuan mereka memburu. Setelah beberapa jam berburu, akhirnya satu tembakan dilepaskan dan mereka berhasil mendapatkan seekor kijang yang lumayan besarnya. Semasa perjalanan pulang, sesuatu yang tidak diduga-duga telah terjadi kepada mereka. Salah seorang yang memikul kijang itu berkata kepada kawannya mengapa kijang yang diangkatnya semakin lama semakin berat dia rasakan. Namun kawannya memberi reaksi yang spontan mengatakan bukan kijang itu yang bertambah berat tapi tenaga kamu yang sudah berkurang. Lalu kawan yang memikul kijang itu mengajaknya untuk berehat sebentar untuk mengambil tenaga, namun kawannya berkata dekat dah dengan jalan raya ni, keluar dari hutan ni baru kita berehat katanya. Lalu mereka pun meneruskan perjalanan mereka. Setibanya mereka di jalan raya tiba-tiba kawan yang memikul kijang itu berkata, "Ai, mengapa sekarang kijang ini berasa ringan?" Kawannya ketawa sahaja sambil berkata, "Jadi bagaimana, nak rehat lagi?" Kawannya menjawab, "Kita jalan terus je lah. Saya masih bertenaga lagi ni." Lalu mereka pun meneruskanlah perjalanan mereka. Setibanya mereka di rumah, barulah kawannya menceritakan hal sebenar yang berlaku sebentar tadi kepada kawannya. Rupa-rupanya semasa mereka dalam perjalanan pulang ternyata ada sesuatu makhluk yang tertarik dengan bau darah pada kijang itu dan mengikut mereka sehinggalah mereka keluar dari hutan itu. Apa yang dilihatnya adalah seperti seseorang yang kelihatan hitam sahaja sedang mencangkung di bahu kawannya yang memikul kijang tersebut sambil seolah-olah makhluk itu memakan kijang tersebut. Sebab itulah mengapa kawannya merasa kijang itu bertambah berat. Dan mengapa kawannya menyuruh terus meneruskan perjalanan kerana dia melihat ada lagi makhluk lain yang turut mengekori mereka. Jika mereka berehat di dalam hutan tersebut, kemungkinan sesuatu yang lebih buruk lagi akan terjadi pada mereka. Sekarang barulah mereka tahu sebab mengapa hutan itu ditakuti oleh pemburu-pemburu lain untuk berburu. Setelah kawannya mendengar cerita yang terjadi pada dirinya, dia merinding ketakutan dan berjanji tidak lagi masuk ke dalam hutan tersebut. Kisah ini diceritakan oleh pemburu tersebut kepada saya. Sejauh mana kebenaran cerita ini tiada siapa yang tahu. Namun apa yang pasti risiko berburu waktu malam itu pasti ada. Sekian sahaja perkongsian kisah seram pada kali ini. Saya Rogon bin Wangkot mengundur diri. Sampai ketemu lagi di kisah seram seterusnya.